Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ ngaˬ hui g'a peuˬ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ July ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 3 te leh 4 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 3 leh 4. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ kawˆ jaˇ leh yawˇ g'a ponˬ tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Beˍraˍsheˍbaˆ venˇ lo hpaw-e ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ hpaˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo teh taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ nyi taˇ vaˇ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ ve yoˬ. Yawˇ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hawˉ lo mui taˍ leh, Ngaˬ suh ve k'o hk'aˬ ma daꞈ tuˬ le tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ suh gaˇ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma awˬ g'aˇ taˍ nuˇ piˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a kaˇ chehˇ ve sha taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ laˬ hk'e teˇ nyi le le a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve, a shu yawˇ awˬ to yawˇ tiˇ pehˍ ve cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, nyi ma ce ve, nyi ma luˬ ve, depression tehꞈ k'oˆ ve nyi ma ce ve a naˍ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve pa taw yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve nyi ma ce nyi ma luˬ-a laˇ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ-a kaꞈ, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ nuˇ-ehˍ nawˬ-ehˍ k'ai ve, k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yehˬ k'a awˬ lawn, awˬ hpawˇ viˉ ma awˬ lawn, hpu shi jeˬ cha ve awˬ lawn, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ haˍ yawˇ haˍ maˍ sheˉ haˍ ve awˬ lawn, kanˉ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ lawn, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo tawˆ-e tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh yaꞈ taw jaˇ leh yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ-a ve, chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ chi awˬ dawˇ nyi dawˇ nyi k'o, awˬ leh meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ peˍ nyiˉ suh tuˬ ve, mehˆ k'o yawˇ hk'aw yawˇ naˆ bawˆ pehˍ tuˬ ve, mehˆ k'o yawˇ hk'aw yawˇ yehˬ lonˉ hk'oˆ taˆ leh pawˆ ce leh suh tuˬ ve, chi hk'e le te dawˇ nyi leh dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, nyi ma ce ve, nyi ma luˬ-e ve, depression k'oˆ ve, nyi ma luˬ-e leh ce ve, a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi teˇ ceuˬ loꞈ-a laˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ca k'oˆ maˇ g'a-o, ca yaw maˇ g'a-o ve yoˬ le. Suh gaˇ ve nyi ma ceh tiˉ cawˬ ve, suh k'o ponˬ ve ceh dawˇ-e ve, chaw yaˇ awˬ suh k'o ponˬ-e ve dawˇ ve chaw, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ law le, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ oˇ hk'e dawˇ ve, chaw yaˇ awˬ suh k'o maˇ ponˬ mehˍ. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nawˬ ve nyi ma chi oˇ paˉ lo co ha geh teˇ geh paˇ k'ai ve pa taw suh leh ponˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw suh leh ponˬ ve maˇ heˆ pa taw, a shu yawˇ miˇ yawˇ taˇ hkanˍ suh, a shu yawˇ hk'aw taˇ tiˇ pehˍ, suicide taˇ te, a yeˇ uiˍ jaˇ. Suh gaˇ jaˇ ve chaw cawˬ taˍ ve yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Eˇliˇyaꞈ chi awˬ hk'aw leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha, Baˍlaˆ paw hkuˇ 550 g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍzaˍbeˍlaˆ kaꞈ oˇ htoˇ ngaˬ ve paw hkuˇ nawˬ chi hk'e te ve nawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'o, ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ-a leh, kawˆ jaˇ leh g'awˬ hpu hpaw-e ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ shiˍ-a leh, puiˉ-e lo teˇ nyi taˇ vaˇ taˇ vaˇ te toˇ leh, awˬ leh meuˇ huiˍ jaˇ leh jehˇ-a htaˇ htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ k'oˆ ve hkawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ lawˆ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ peuˬ k'oˆ ve, suh gaˇ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ, kawˆ jaˇ, a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ-oˬ, chaw geh maˇ k'ai gaˇ-oˬ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve co ha yuˬ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh, bon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. A shu le G'uiˬsha ve chaw mehˍ le. Anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ te taˉ-oˬ ve chaw, chi hk'e taw taw ve chaw kaꞈ suh gaˇ ve nyi ma cawˬ lawꞈ lawꞈ, nyi ma ce ve teˇ ceuˬ cawˬ la puiˉ ve, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui Eˇliˇyaꞈ hk'e ceh ceh ngaˬ hui G'uiˬsha yehˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ maˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve le. Chi pa taw nyi ma ce ve k'oˆ teˇ ceuˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a paˍ lehˬ, saˍ laꞈ g'oˍ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ heˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'o, chi iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'oˆ ciˇ-a ve hk'e yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˉ-oˬ le. Mvuhˇ mvuhˇ neh neh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tuˬ keu tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui yeˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, chi hk'e hpehꞈ la htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui dawˇ-a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve pa taw ngaˬ hui nyi ma shoꞈ shaꞈ ve, coˇ caˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve pa taw ngaˬ hui nyi ma ce ve, dawˇ law jaˇ ve, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ jaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui taˇ hehnˇ leh hk'a dehꞈ te-a ve kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve pa taw ngaˬ hui nyi ma ce ve, teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha teh ve hk'e, ce k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha teh ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ ceh ceh nawˬ hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a. Nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi leh henˇ yuˬ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ vaˇ te ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ceˇ. Vaˇ teˇ cehˬ nawˬ te ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ hk'aw yawˇ teꞈ chiˉ maˇ tawˆ la maˇ hpehꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ shehˆ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o leh peuˇ teˇ htuˇ peuˬ teˇ htuˇ uiˍ taˆ la ve chi maw maw, teˇ hkui tiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo vaˇ cehˬ lonˉ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law ve chaw laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ hpehꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ nyi ve awˬ chaw instant le, instant k'oˆ ve laꞈ haˉ laꞈ haˉ g'a ve, instant food k'o, laꞈ haˉ caˇ hpehꞈ ve, laꞈ haˉ caˇ g'a ve caˇ teˇ leˬ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ caˇ teˇ leˬ te teˇ leˬ g'a teˇ leˬ hk'a peu-eˬ ready made ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la k'o, awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve, awˬ hk'awꞈ htaꞈ g'a law ve g'a hpuˇ htaˇ nyi ma maˇ zuhˬ le. Leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˍ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi hk'awꞈ teˇ meh, shehˆ hk'awꞈ teˇ meh, awˬ hk'awꞈ teˇ meh hk'aˬ hk'e htehˆ poˬ tuˬ le, nyi ma hk'aw maˇ zuhˬ, nyi ma maˇ dawˇ zuhˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ te la ve nyi ma chi maˇ zuhˬ a laˇ k'o, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ aꞈ yaˇ paˍ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a piˇ laˇ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ a ve kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ceh chehˇ ve g'a hpaw toˇ chehˇ ve, yaˇ kaꞈ maˇ g'a chaw k'o mawˇ law. Chi pa taw nyi ma maˇ zuhˬ pa taw, Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ Haˍgaˍraˆ geh chehˇ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve htaꞈ paw la taˍ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ maˇ heˆ oˇ ve. Yawˇ nyi ma maˇ zuhˬ pa taw yawˇ te gaˇ ve hk'e te k'ai ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Sawˉluꞈ jawˇmawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o tuˉ taˇ maˇ hpehꞈ suhˍ nyi law tcuh ve, maˇ law g'a-o suhˍ nyi gaˬ ve kaꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ maˇ laˬ mawˬ ve pa taw yawˇ hk'aw ca tuˉ taˇ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve. K'o nyi ma maˇ zuhˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ veh k'ai jaw k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma zuhˬ tuˬ loˍ ve Haˍbaˍkuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve hk'aw hk'a lehˬ law a taꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ chi awˬ yanˇ awˬ yanˇ nyi leh te ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o maˇ te leh hk'a dehꞈ law a k'o nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, nyi ma zuhˬ chaweh taˍ tuˬ loˍ ve, nyi ma zuhˬ ve chaw, nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi nyi ma maˇ ce mehˍ le, nyi ma maˇ ce. Chi pa taw yaꞈ nyi hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ pawˆ tiˉ te leh hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ g'a maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ te ve maˇ hpehꞈ la, nyiˇ pawˆ te maˇ hpehꞈ la, chi pa taw mo mo leh hpehꞈ la ve naˉ. Leh teˇ pawˆ le k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui tuˉ chehˇ ve ไฟฟ้า daꞈ aˬ miˍ ve chi tiˉ chi teˇ hpaˍ chi aˬ miˍ g'euˆ ba laˇ tuˬ chi a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon le. Thomas Edison hk'aˬ nyiˇ pawˆ pawˆ te jawˬ leh awˬ hiˉ pawˆ pawˆ te a htaˇ hpehꞈ la ve yoˬ mehˍ laˇ. G'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui coˇ caˇ leh hpehꞈ la ve yoˬ mehˍ laˇ. Yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la k'oˆ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ paˍ leh ngaˬ hui juˇ puiˉ la ve yoˬ mehˍ laˇ. Chi pa taw nyi ma maˇ zuhˬ leh maˇ hpehꞈ, teˇ pawˆ te leh hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Instant k'oˆ ve ready made, aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'a sha sha g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi hk'a sha sha maˇ piˇ. Awˬ yanˇ hk'a biˇ awˬ yawˇ hk'a maˍ ve, awˬ bon hk'a cawehˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te tuˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ tuˬ le. Nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve g'a cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ tuˬ loˍ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'a hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 45 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, Yoˇsehꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ, Nawˬ hui ngaˬ haiˬ ve te laˇ ve yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'e gaˬ k'o meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ ve pa taw chaw chi ma g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ teˇ naꞈ cawˬ kuiˬ lo Eˇjiˇtuꞈ lo peu laˇ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hawˉ caˇ ve pa taw nawˬ nyi ma hk'aw taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve a shuˍ leh G'uiˬsha gu a ve k'o, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ daꞈ ve ceh tiˉ nyi mawˬ ve. Hpehꞈ chehˇ htaˇ teˇ k'o lehˬ hkanˍ haˍ jaˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha daꞈ ve te laˇ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ ve. K'o ngaˬ hui Facebook awˬ hk'aw social media teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi le laꞈ sheh kaꞈ maˇ cawˬ, hkui sheh k'o hkui taw pehˉ ceh cawˬ ve le, Nick Vujicic tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Paw la kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ maˇ cawˬ, hkui sheh k'o a pehˉ hk'e ceh cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Yawˇ nyi ma maˇ luˬ. Yawˇ coˇ caˇ ve chi pa taw yawˇ daꞈ jaˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ, daꞈ jaˇ ve maˍ paˍ sheˆ paˍ, saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve le yaꞈ nyi hk'a gaˬ le. Yawˇ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ pa taw chaw yaˇ laiˉ g'aˇ nyi ma co ha awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'o paw la kaꞈ laꞈ sheh maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ laꞈ sheh maˇ cawˬ, hkui sheh tiˉ cawˬ ve, hkui sheh tiˉ cawˬ kaꞈ, hkui sheh te leh aˬ htoꞈ ma te g'a le, hkui sheh te caꞈ poˬ maˇ g'a g'a laˇ, kaˇ maˇ g'a g'a laˇ. Hkui sheh te leh caꞈ poˬ g'aꞈ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ coˇ caˇ g'a ve k'oˆ gaˇ ve hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui geh g'a ve awˬ ceuˬ chi maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a ve awˬ ceuˬ chi shu hk'e le maˇ heˆ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. Awˬ bon cawˬ ve hk'aˬ hk'e te coˇ caˇ leh te g'a tuˬ le. Daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ leh coˇ caˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te ve G'uiˬsha le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ k'o, nyi ma maˇ ce, nyi ma maˇ luˬ. A shu yawˇ miˇ yawˇ maˇ hkanˍ suh, chi hk'e hpehꞈ la kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ k'o, hkanˍ yuˬ g'a ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ paˍ cawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ taˇ leuˇ. A shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ tiˉ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Yoˇshuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo, ngaˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e nawˬ geh kaꞈ ngaˬ chehˇ ve, Taˇ kawˆ, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ. Nawˬ hk'aˇ naˆ keu ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 12:1 awˬ hk'aw lo chi pa taw shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ hk'a shuˍ chi taw taw maˇ leh ngaˬ hui htaꞈ caw hoˆ taˍ ve pa taw ceˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chaw moˍ hk'a shuˍ shuˍ hk'a caw zeh awˬ paˇ lo chehˇ a ve, a shu le a shu htaˇ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, chi pa taw ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ ve, g'a tuꞈ hkanˍ htaˇ laˇ g'a haꞈ g'awˇ htaˇ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, a shu htaˇ ve chaw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ sheh Eˇliˇyaꞈ kaꞈ a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ ceh tiˉ tehꞈ dawˇ leh ngaˬ suh gaˇ jaˇ-oˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui leh ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve suhˍ hiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ. Nawˬ k'ai leh nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ nawˬ dawˇ ve, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw suhˍ hiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma ce ve, k'awꞈ peˍ nyiˉ pehˍ gaˇ ve, pawˆ ce suh gaˇ ve, maˇ te gaˇ-oˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ ceh tiˉ law maˇ hpehꞈ ve law shu maˇ nyi laˇ law maˇ ga laˇ-oˬ taw ngaˬ hui oˇ hk'e dawˇ leh nyi ma i ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha kaꞈ nawˬ ngaˬ geh chehˇ a ve, a shu htaˇ ve chaw kaꞈ chehˇ a ve, nawˬ hk'e le ve chaw hk'a biˇ kaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ taˍ leh yonˍ ve chaw hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw keu-a. Lehˬ, shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a chehˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve ngaˬ ceh tiˉ yoˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ haꞈ g'awˇ jaˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Taˇ dawˇ. Nawˬ awˬ paˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve, nawˬ awˬ paˇ lo yonˍ ve chaw hk'a biˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh nyi ma taˇ ce piˇ lawˬ, nyi ma yeˬ piˇ lawˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ yaˇ piˇ, nyi ma taˇ luˬ, nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ piˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law. Nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve k'oˆ hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ geh chehˇ taˍ ve, nyi ma a ciˉ kaꞈ taˇ ca ce piˇ, nyi ma a ciˉ kaꞈ taˇ ca luˬ piˇ. Haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo huˉ yeˬ k'ai ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ geh geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, hto ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˆ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ gaˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve leh kanˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi htaˇ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ chehˇ ve chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ feuˉ la deh laˇ-oˆ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh cuˇ caˇ chehˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ leh haiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve htaꞈ pa taw yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve uiˍ la mvuh la ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw lo henˇ leh jawˬ leh, shiˍ leh puiˉ la cheuˬ la daꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui yaˇ hu duˬ kuiˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yaw ve nyi ma taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.